السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. القائل في كتابه العزيز الكريم: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, khususèpon salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Fawaid, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hamid, Kiai Haji Abdul Karim, ajunan sè molja Kiai Haji Asy'ari, Kiai Haji As'adi, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja segenap seppona dhisa, kong-langkong kapala dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sè molja tuan rumah sakeluarga sè kalerressan sore arè samangkèn mabâdâ acara tasyakkur atas ampon lastarèna akdun nikah. Yang berbahagia Saudara Ainun Najib sareng Siti Rusyaidah, sè malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè sakinah mawaddah warahmah. Tor malar moghâ dhuliyâ ghâdhuwân katoronan-katoronan sè salihin salihat. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, kita bersama è sore arè samangkèn bisa akompol tapangghi salèra. Minangka sebuah bentuk syukur kita kepada Allah. Walaupun bânnè na' poto kaulâ ajunan, bânnè kaluwarga kaulâ ajunan, walaupun hanya tatangghâ kaulâ ajunan sè samangkèn alaksana'aghi pernikahan, tapè ka'dinto kompak, sampak, niat nyokkorè. Aponapa sabâb? Karena bâdâna pernikahan ka'dinto para rabu sala sèttong tandhâ tempat ka'dinto insyaallah èpasalamet sareng Allah. Karena bânnè in-mainan ka'dinto. Bilâ bâdâ sèttong kennengngan ampon paddhâng kalakowan fahisyah, kalakowan zina, bahkan zina ka'dinto la tadâ' lèng-alèng polè, sakadhâng sampè' èrekkam, dinikmati di media sosial, seperti yang terjadi pada saat ini. Buktèyaghin ancaman dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Pastè bânnya' panyakèt yang akan menyebabkan kematian. "Wa ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul maut." Paaman ghâllu. Ngèrèng ghâllu. Palastarè kadâ'. Gitu, rèpon. Mon ghi' bâdâ pakalowar ghâllu. Salbut nèka bagi pangajhi. Ampon, lastarè? Pon, ngèrèng. Kita lanjut. Yulangna polè. Ta' kèra sambung sampèyan. Bilâ bâdâ sèttong kennengngan, ka'dinto ampon paddhâng kalakowan zina, ka'dinto berarti ampon adaftar kennengngan ka'dinto kaangghuy ètèbhâni panyakèt-panyakèt sè ka'dimma panyakèt ka'dinto akan menyebabkan banyak kematian. Para rabu, dokter ka'dinto, ahli medis, hanya bisa mendeteksi dan mendiagnosa. Bâdâna ghun sakadhâng para rabu mendiagnosa hanya menerka-nerka. Arèya panyebab bânga' rèya, karena hidupnya bânga' rèya kurang sehat. Mohon maaf, orang yang berperilaku kadang tidak sesuai bân teori kedokteran, belum tentu tidak sehat. Mon ècapo' barokah. È ka'dimma buktèna, Kè Muslim? Nah, kèna pondhuk ghâru. È kamma odi' sesuai bân kedokteran, ghâru. Jhâ' orèng adhâ'âr aèng ta' èkellatan. Bâdâ pèt, adâ ngapa? Tèdung lem-malem, sobung lama. Kabbhi arassa kasor. Dhâ-kondhâ ka masjid, ngèdhâ. Èlèncak, ngèdhâ. Mala sampè' bâdâ sè tako' kèng karna tako' èoddhâk sareng kèyaè, èghentèng. Ngèdhâ. Santrè compo' ètabâng è tèmor, ngèdhâ èjeddhing dhi bârâ'. La bâ kasor kabbhi. Makè la bânnya' bâu napa ghâru aèng. Ngèdhâ. Ghering, ten. Sehat, sehat. Jadi artinya tidak seharusnya begitu. Apa yang divonis oleh dokter, tetep ka'dinto para rabu, hak prerogatif Allah yang menentukan. Arè salamet apa enjâ'? Arè matè apa enjâ'? Itu Allah yang menentukan. Tapè mon urusan ka'dinto, karena ka'dinto ampon nas, hadis sè jelas, hadis sè kowat, mènabi bâdâ fahisyah, kalakowan zina ka'dinto paddhâng di tengah-tengah masyarakat, buktèyaghin para rabu. Ka'dinto bhâkal bânnya' panyakèt-panyakèt yang akan menyebabkan kematian. Sakadhâng tidak terdeteksi, temmo bânnya' matè. Mengapa demikian? Asabâb para rabu sè abdhina amolja'aghi, zina ka'dinto perrènna nèka rajâ, can na'-kana' mangkèn, dampaknya itu besar. Tong, nasab salbut. Sènga' sè mangandung ghâruwa, ollè akabin bân ana'na ghânèka. Pas ka emma'an. Mon ollèna zina. Rè, dâ'emma nèng apa? Salbut ta' salbut? Sènga'. Nèka sè anasab ka embu'na, ghun. Mon ka eppa'na ta' anasab. Polana embu' bâdâ. Eppa' nyettor. Ollè tor-mator ka bâbinè'? Ollè? Ollè? Dhâddhi sè osa ngastètè panjhennengngan. Jhâ' jâ-parcajâ ka rèng lalakè'. Karena korbannya adalah orèng bâbinè'. Mon rèng lalakè' la mangkat ka Jakarta, la ta' ètemmo jhâ' dâ' apa. Dhu bâdâ tandhâna sènè. Ah, dâ' mon rèng bâbinè' tandhâna jelas ngandung ghânèka. Jhâ' parcajâ mangkè ngoca', "Saya pasti bertanggung jawab." La pas ngoca' sampèyan, pret, kowa. Èngghi, Bu? Lerres napa bhunten? Ollè mator bâk ngadâlem, jhâ' rèng parkabinan nèka. Ta' langkong. Yâ, mon saporana, Kèyaè. Yâ, mon ponan jhâ' rèng padâ lalakè'an panèka. Ndak bisa ditutup-tutupi nèka. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Rèng lakè' nè mon la bâdâ parlona ka sampèyan, buru la ghus mabhâghus. Hah? Bhender? Bilâ marè ta' nolongè, jhâ'? Hah? Bhender? Nolongè sakè' tabu'? Nolongè tang-otang? Nolongè lahèr? Notop ta' nolongè? Bhender? Nèka lakèna dhibi', apa polè lakèna orèng? Sènga' ngastè, perrènna luar biasa. Karena ini, penyakit ka'dinto bukan hanya menimpa kepada diri sendiri, Kanèserrèn bhâlâ bân tatangghâ sè ta' ro'-noro' pa-ponapa ècapo' musibah. Mangkana bânnè jahat. Para kèyaè ka'dissa' rabu bilâ urusan panèka rapat, Pa'. Bâdâ kennengngan sè ta' patè saè kennengngan. Pas ternyata bânnya' perlakuan seperti itu. Nyambiyân orèng bâbinè' pas ètangghâ' neng sèttong kennengngan. Rapat, Pa', kèyaè. Mayu bhâr, kan nèko. San-mèsan, kadhâng-kadhâng. Mayu ojuk. Anapa para rabu? Karena perrènna bânnè ghun sèttong orèng, akan menyebabkan kepada semua orang. Kan sampè' bâdâ parbhâsan mènabi dhimèn-dhimèn, panas makè dhisana èko. Allahumma shalli ala Muhammad. Wuh, ma' abahas nèka ghulâ. Jadi, nèter tadâ', Bu. Mangkana dhâri ka'ènto, sènga' ngastètè. Sènga' jhâ' capo' PHP, pemberi harapan palsu. Ngastètè, terutama bu-ibu sampèyan sè ampon ghâdhuwân keluarga. Sènga' update status neng Facebook, update status neng Instagram. Jhâ' patao mowana sè raddhin. Sampèyan patodus la andi' ana' duwâ'. Ta' langkong. Empèyan mon maraddhina ngangghuy skincare, ngangghuy alat-alat kecantikan makonèng, bâgi ka lakèna. Soro kadhibi'i jhâ' pong-paampong ka tatangghâna. Bhunten ongghuwân. Ghulâ ingin mewakili suara hati para laki-laki. Wahai wanita, kasihanilah kami. Kami ini kata' tèghâ'ân. Tako' ètolong ongghu empèyan. Lobâr, wah. Pas nget-nenget èko lakè'an, jhâ' rèng embiyan sè nget-nenget. Mangkana aurat totop, kalambhi jhâ' ret-serret, nyarè sè longgar. Tako' mè' teppa' ka kasiyatin ariyatin, orèng bâbinè' akalambhiyân tapè ternyata abhângkang. Jhâ' ngangghuy sè pes-tepes, jhâ' ngangghuy sè ret-serret. Ngastètè. Ghuru. Kanèserrè, ghuru. Nèka polè. Sè neggu' mik bân sè ghuru, kanèserrè. Èlang nèng ma' pojhur bâdâ bâcaan sè ta' ngèdingngaghi ka maksiat. Napa? Sholawat. Pojhur bâdâ sholawat. Mon dâ' sholawat sakan, adhu, katonon makè mal-amalan kabbhi ngara. Dângki. Mon sholawat kan ghi' bâdâ karèn makè abâ' tengabâs, tengabâs, tengabâs. Ghi' bâdâ karèn. Wah, mon laènna katonon dâ' karèn sakalè, Pak. Gara-gara sèra? Embiyan. Boh. Ma' pas sanèka kè Muslim ma' dhâddhi ro-morowan rèng bâbinè'. Kan jhâ' rèng binè' panèka. Napa sè ta' menarik dâri rèng binè'? Jhâ' makè obu aurat. Kan soro bhendhem mon marè cokor. Padâ remma kè Muslim. Iyâ sampèyan ma' dhâddhi rèng binè', ya. Kèng rèng binè' makè la ngoca' aurat, aurat, aurat. Kèng dâri rèng binè' sè pas dhâddhi na' poto sè saleh, salehah. Ah, nèka, resikona besar, tapi manfaatnya juga besar. Ya begitu. Makè bâdâ ghânjhârân panèka para rabu. Bilâ la kalakowanna lessowan, ghânjhârânna rajâ'ân. Resikona sampèyan binè'an rajâ'ân, tapè dâri sampèyan kabbhi na' poto dhâddhi na' poto sè saleh, salehah. Karena sampèyan èangghep talon, karena sampèyan èangghep sabâ. Bilâ sabâ ka'dinto subur, na' potona, bu'-tombu'na bhâkal subur. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih." Insyaallah. Torè, palebur ka pangajiyân. Torè, palebur sampèyan ca'-bâca'an. Torè, palebur kèr-dikèran. Sampèyan niyat è dâlem atè. Napa'a bisaos sè èkalako sareng panjhennengngan ka'dinto samata-mata kèng terro andi' na' poto sè saleh, salehah. Insyaallah, potona bhâkal dhâddhi orèng saè. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ senneng mon bâdâ na'-kana' nè'-kènè' nga' nèka èajhâk ka pangajiyân makè la ta' ngartè. Nèka lho. Senneng kaulâ. Yâ jhâ' pas sabâ' è romana nèser sambi mon ka pangajiyân. Sèra onèng para rabu, sareng para masyayikh sè bâdâ, yâ oladhin, Pak. Pas abhâreng bân kasokanna Allah. Tèngka sè asal ta' patè saè, dhâddhi saè. Sè asal andi' nasib ka'dinto ta' saè, dhâddhi saè karna èoladhi orèng saleh. Sèra onèng. Jhâ' orèng saleh ka'dinto para rabu ngoladhi bân èoladhi bâdâ manfaat. Èoladhi bân ngoladhi bâdâ manfaat. Inna lillahi ibada. Man nadhara ila ahadihim sa'ida biha sa'adatan. Torè. Allah nèka andi' kabulâ-kabulâ sè paraddhu ka Allah. Man nadhara ila ahadihim nadhratan, sapa bhâi sè ngoladhin ka kabulâna Allah ghânèka, sala sèttong kabulâna Allah sè paraddhu, èoladhi sapanèka. Sa'ida biha sa'adatan. Orèng ghânèka bhâkal dhâddhi orèng ontong. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana mon bâdâ pangajiân, pas kèyaè rabu, habaib rabu, oladhi salèrana. Sèra onèng, sè èoladhi pas teppa' orèng saleh sè paraddhu ka Allah. Sè asal sampèyan calaka', aobâ, dhâddhi orèng ontong. Nèka èoladhi. Ngoladhin, sapanèka jhughân. Anapa para rabu? Karna ngadurus nèng dâlem atèna ka'dinto bâdâ lafdzul jalalah. Ngedurus è dâlem atèna ka'dinto, adzikkèr terros. Nalèkana adzikkèr para rabu, ngoladhi salèrana orèng sè saleh ka'dinto. Alladzina idza ru'u dzukirallah. Bilâ èoladhin salèrana ka'dinto orèng-orèng panèka, dzukirallah, disebut nama Allah. Karna napa? Setrum rajâ. Karna setrum rajâ, orèngnga ka'dinto pas èsepletteren. Das kennèng setrum. Èobâ nasib sareng ajunanèpon Allah. Shalli ala Muhammad. Kan bâdâ dhâng-kadhâng sampèyan andi' masalah acabis ka kèyaè, ghun dâpa' ka dâlem, pas adâ' masalana. Pas marè. Marè, Pak. Ghun ngoladhi kobâsa kato. Marè, pas masalah. Padahal mangkat dâri roma, marè atokar bân lakè binè. Abuwâng, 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 abuwâng. Dâpa' ka dâlem, ngoladhi kèyaè, lobâr, Pak. Temmo ongghâ ka mobil, la temmo la nyapa ka lakèna. Asal mangkat dâri compo'na ka'dinto ka dâlemma kèyaè, parappa'na ta' nyapa. La sowe-sowan manono, gung-singgungan manono. Yâ jâgâ ngakan la ta' endâ'. Dâpa' ka dâlemma kèyaè, ngoladhi salèrana kèyaè, mèsem, Pak. Ongghâ polè ka mobil, temmo la mèsem polè, wah, padâ bân rèng nyara-nyara. Aobâ, para rabu. Nèka, pas kadhi ponapa kaulâ bân ajunan mon ngoladhi Ghustè Kanjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana kalimat, "Man ra'a wajhaka yas'ad." Pasèra bisaos sè ngoladhi salèrana ajunan Nabi Muhammad, yas'ad. Ontong. Pas ghi' buru èmaosaghi Simtud Durar. Ghi' buru èmaosaghi Simtud Durar. Karya Al-Habib Ali Al-Habsyi, Sahibul Maulid. Hu, pakowa' barokah. Mangkana dhân kaulâ cè' setujuna ompama, cè' ghun usul. Usul ghi, ompama. Mon bâdâ acara napa bhâi niyat molod. Perkawinan, molod. Peringatan Maulid Nabi dan tasyakkur pernikahan. Haul, molod. Peringatan Maulid Nabi dan haul ketiga dari almarhumin. Apa nama? Bu, majelis molod dhân nèka ta' ghâmpang. Majelis molod dhân nèka bânnè majelis sederhana. Apa napa sabab? Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasta'dzinu rabbahu li huduri haflati maulidihi, fa bi hudurihi hadarat arwahul anbiya wal auliya was salihin, fa bidzalika tanzilur rahmah. Ha. Nabi Muhammad panèka ta' bu-ambu anyo'on èdhi ka Allah kaangghuy hadir dâ' ka hafla molod panèka. Bilâ Nabi la hadir, tanoro' kabbhi, wah, errohna para nabi sè laènna hadir. Nah, molaè dâri Nabi Adam, min ladun Adam, hadir, wah. Errohna para wali, hadir, wah. Errohna orèng salihin, hadir, wah, nèng tempat ka'dinto. Fa bidzalika tanzilur rahmah. Gara-gara ka'dinto, tempat ka'dinto pas rahmat Allah toron. Pas ghi' buru maca'aghi Simtud Durar. Insyaallah tempat ka'dinto ngaollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya mujibas sa'ilin. Pertanyaannya adalah, mon tempat kadhâ' mèlo rahmat, pas bârâmma sè hadir? Dhâddhi jimat ghi' odi' nè. Ta' osa nyambi jimat, kan. Salamet. Apa nama? Jhâ' la rahmat Allah, tor. Jhâ' sèttong rahmat ka'dinto dhâbuna ulama. Dhâbuna ulama èngghi. Ibnu Athaillah Sakandari adhâbu, sèttong rahmat ka'dinto bisa èkasango dhunnya akhèrat, sèttong. Mon pas sampè' andi' 10. Mon pas sampè' andi' 100. Bârâmpa kalè kaulâ bân ajunan sè maos shalawat ghellâ'. Jhâ' sèttong bhâi kennèng ka sango sampè' ka akhèrat. Insyaallah makè mantan sè kaduwâ dhâddhi judhu bâris dhunnya akhèrat. Duh, ta' ghâmpang tang sè bertahan parkabinan nèka. Mon ghuna kabin, makè sapa tao. Èngghi. Tapè sè mau mempertahankan, malara. Anapa? Karena tadâ' orèng lakè binè nèka cocok, kèng ollèna cok-cocokaghi. Apa mon ta' rèm-ngerrèm èbher? Selesai sudah. Selesai sudah. Mon ta', apa kèng èhan-tahan. Ta' mon ghi' anyar cocok. Duh, sanlan diyâ' natong duwâ', duh. Jhâ' pas salaman lho. Abhânta sala, ta' abhânta sala. Ngalem orèng kalèro, ngoca'è orèng kalèro. Èalem binèna kalèro, èsangghu ngènyè'. Ta' èalem can sara'an polè. Pokokna salaman lho. Iyâ, jhâ' nèka jhughân sampèyan kèya ka lakèna. Èberri' messa'an bâk accèn terro alakèya polè. Ko' peddhes pas ngoca', "Èpamatèya ko' jhâ' andi' panyakèt nga' rèya paghi' berri' peddhes." Sala polè. Mangkana ghulâ tadâ' ta'. Dan ghulâ sampè' mangkèn ta' parcajâ mon bâdâ orèng ngoca'. Dan ghulâ ghi ampon akabin 20 taon. Dan ghulâ ta' toman atokar. Ambu jhâ' bong-sombong. Ambu ghâlunno' bhâi èbherrâ. Sèra sè ta' onèng ka Sayyidatina Aisyah jhâ' nèka rajina Kanjeng Nabi? Torè. Sayyidatina Aisyah nèka dâri terro ngormadhâ Kanjeng Nabi, amessa. Ajhâr messa, iyâ jhâ' rèng Sayyidatina Aisyah nèka ngodâ nè. Wa qila jâèpon dalam sejarah, wafatta Nabi nè Sayyidatina Aisyah ghi' omor 18. Ghi' ngodâ. Dan iyâ palèng ennom. Mangkana palèng bânnya' meriwayatkan hadis Aisyah. Jhâ' atanya malolo. Nyaman ghi' cè' ngodâna. Mon ka'issa Nabi, mon ka'issa Nabi, mon ka'issa Nabi. Tanya terros. Dhâddhi mon atanya, adhâbuna Nabi sè palèng bânnya' Aisyah. Loh, Sayyidatina Aisyah nèka amessa. Amessa. Amessa, warmana ajhâr-ajhâr, amessa, amessa. Terro mabhunga Nabi Muhammad. Bâdâ rajhi sè laèn pas ater dâ' oron, jhât tokang messa. Ater ka Nabi Muhammad, "Torè, torè, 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 torè. Ayo, ayo. Empiyan coba." Sè nèka ghi' ajhâr. Sè rajhi sè ennom nèka ghi' ajhâr. Rajhi sè seppo dâteng. Ater dâ' oron. Jhât pènter pamessa'anna. Coba perasaan, kita kan juga sama-sama punya perasaan, kan? Hah? Artèna maghi duwâ dâ' oron, ta' kèra mennang, ten. Ghâdhuwânna Sayyidatina Aisyah. Adhâbu nèng sèttong riwayat. Kadhi ponapa dhâbuna? Terrossaghi mon ta' èbhântèngngaghi bân rèng-pèrèng marè nèka. Ghânèka rajina Nabi Muhammad. Iyâ. Aollè ghun rèng Sumenep. Ta' bisa. Apa? Mon ta' pangoca', terro èbâbellâ'â cèthak ghânèka. Apa? Ngattas, Pak. Maghi peggel dâ', Pak, kèna cèthak. Èngghi napa bhunten? Oh. Aro berarti pengalaman, roh. Aro marè atokar, roh, ghun. Padâ ri-bâri. Ghun. Ghuru peggel. Ghuru palèng wah kretek atèna. Ma' pojhur èbahas bân kèyaè. Bhender, Pak, bhender, Pak. Ah, aro ongghuwân. Ma' pojhur èbahas bân kèyaè. Sabri roko' mèyan marèn ka ghulâ. Angghep ghulâ iklan mangkèn. Promotor ghulâ. Karena terus terang nèng, rajina pasèra abisaos. Termasuk sè bâdâ è adâ', termasuk nèng sè neggu' mik nè. Mandiyân rèng lowar sè malaè. Mon èbâlâi dhibi', malarat. Polana labbhân arè apolong. Ta' patè mandi. Mangkana bâ'-abâ'ân mon atokar kadhâng èsettor ka kèyaèna. Cabis ka kèyaè, bân kèyaè jhâ' rèng kèyaè moka sapa? Bâ'na rè jhâ' dâ' iyâ, jhâ' dâ' iyâ, jhâ' dâ' iyâ. Marè, wah. Dah, ka'dinto. Nèka sambungan. Mangkana sampèyan parlo ka ghuru terrossaghi. Kadhi ka'dinto para rabu. Kan itu kan alumni ka'dimma? Kèyaè, alumni ka'dimma? Mantan. Ah, Mathali'ul Anwar. Pasambung ka ghuruna terros. Mon bâdâ masalah para rabu, kèyaè neggu'-neggu' ka'dinto akan bisa menengah-nengahi. Apa mon bhisan bân bhisan? Kadhâng noro' atokar. Noro' atokar kadhâng. Lerres, Pak, ngghi. Apa noro' atokar? Abila din dhibi' kadhâng. Sampè' ghârâ-ghârâ bhisan bân bhisan, dhâddhi pèsan jhâ' alako. Lerres ghi, Pak? Puh. Lebur. Bânnya' berarti pengalaman. Pangantan ghulâ lambâ' ghi' buru akabin. Ghulâ andi' majhâdhi' seppo mon. Adhâbu sanèka majhâdhi'. Sènga' yâ, Cong. Bâ'na ka binè. Sènga' yâ, Na', yâ. Yâ, Musleh pong-pong bâdâ-bâdâ. Bân kaduwâ rè mon andi' tokar, mon andi' masalah, sènga' jhâ' ngabâlâ ka rèng seppona. Ngabâlâ ka mattowana. Ghulâ mèkkèr, ma' èkabâlâ ka mattowa. Dhâddhi ompama, Cong, bân binèna ta' ghenna, jhâ' mator ka rèng seppona, bâ'na, mator ka mattowana. Bâ'na kèya, Bhing, mon Musleh ta' ghenna, jhâ' mator ka rèng seppona, yâ, Na', mator ka mattowana. Marè jârèya. Karna mon mattowana ghighir ka lakèna bâ'na, Bhing, aro berarti ghighir ka ana'na dhibi'. Poppo lè poppo. Kèng mon bâ'na, Bhing, bâ ngabâlâ ka rèng seppona, Musleh padâ ngabâlâ kèya, asli, bâ. Asli. Èngghi, sè akaluwarga padâ katokar, makè bhisan padâ noro'. Yâ rèpot jhâ' rèng abâ' ta' ro'-noro' dâ' remma jhâ' ana'. Walaupun secara hukum agama, peralihan tugas itu orang tua sudah ndak ada. Bilâ la akabin, tanggung jawab sè lakè. Tapè pasalana para rabu, èngghi mon sè lakè, èngghi. Mon ta' èngghi. Napa maksudda èngghi ta' èngghi nèka maksudda? Bhâjâng ta' bhâjâng, Pak? Pas malolo ngajhâk ka bhârâng ma'siyat, ghânèka ta' èngghi nyamana. Pas ta' ro'-noro' abâ', pas kadhi ponapa kompoy abâ'? Ghânèka sè berrâ'. Oh, mon ghun masalah sè binè' lebur tamburuan. Biyasa mon ghun ghânèka. Jhâ' la rèng binè'. È kamma rèng binè' nèka sè bisa berbagi, adâ'. Rèng binè' pagghun ngadhibi'na sampè' kiyamat. Rèng dhâng-kadhâng paghi' ngoca', "Sènga' ghi kaulâ mon matè kadâ', jhâ' akabin polè." Mè' matè rè ta' bâgi, jhâ'. Nèka mon rèng binè'. Biyasa mon tamburuan. Mon ghun masalah kaulâ matora ka Ainun Najib. Mon masalah rèng binè' pon ngampul-ngampul, mangkul mènta molè. Empèyan ta' osa stres-stres. Kaulâ molèya. Kaulâ molèya. Makè pas tèng-tèng kalambhina, dâpa' ka tanèyan, tegghu' tanangnga. Abâli polè, ghuru. Rèng binè' ta' bisa, tan. Ta' bisa, dhuli nyandhâk. Ghuru, kaulâ molèya, kaulâ molèya. Ettas ghuru pas sambi sampè' dâpa' ka tanèyan. Ghuru mon ètorot, ghuru pas akertek atèna. Matè lang-lang ko' èko. Hah? Torè, sè binè' nèka, Rusaida. Kaulâ acaca nga' nèka, mon kèng saghulâ cè', kaulâ atanya'a ka binè'an nèka sè bâbâ sè lebbi pangalaman. Èngghi napa bhunten, Bu? Wa. Rèng binè' nèka ghun adâ-ghedâ, wa. Iyâ, parkara kèng ètegghu', sè ompama, "Molèya, molèya," pategghu' tanangnga. Kènga'è. Kènè' sèrè ana'. Bâ'na mungkin la ta' cinta ka engko', dâ' masalah. Kèng wa ana' dâ' remma, Pak. Maso' ro, Pak Gun. Maso', Pak Gun. Iyâ, parkara kèng tèdung paghi' mongkor tor. Lho, masa' samènggu mongkor manono. Iyâ, sambi tè'-ghutè' tengngana. Ta' lesso, iyâ. Tèdung mongkor ta' lesso, iyâ. Bâbâ ngadhep, Pak. Iyâ, jhâ' rèng binè'. Kan mangkana rèng lakè' èkoca' tako' ka rèng binè', hakèkatta bânnè tako', ngarghâin. Rèng lakè' kamma bâdâ tako', jhâ' maghi acarok bângal. Apa? Acarok bângal. Ka rèng binè' ngarghâin. Polana rèng binè' nèka lemmes lalangan la. Maghi ghighiri lenneng. Pas ghi' bâdâ kabhâr è kètab. Mon binèna kerras, wali, can. Lenneng. Can ghulâ, ya Allah, jhâ' ulama rè can ghulâ. Adâ' jhân tako', Pa. Sè amadhâr macan tako', maca kètab. Imam Ghazali sala sareng sè adhâbu bahwa ujianna ka'dinto orèng wali ka'dinto rajina kerras. Dhâddhi abâ' sè rasa makerras, apa bilâ sè wali ya? Lah neng-neng. Ongghuwân nèka. Owo, mon kèng ghun ngaddhuwâ amaèn ngal-bângalan, dhu napa. Dhu jhâ' rèng binè' ghun ngal-bângalan, palèng aghumba obu'. Ngèkkè' palèng. Adâ' la. Wo, mon rèng lakè' mon kadhung nampèlè, mon ta' mèrèng makè lè'èrra. Kèng bhunten rèng lakè' la ngala, makè la ghighiri la ngala. Lah itu orèng lakè', èstona, èstona, Bu, rèng lakè' bânnè tako'. Napa? Ah, mon ngarghâi, wa, sampèyan, wahai Ainun Najib, mènabi ngarghâi, wuh, èberri' titel, wa. Napa titella? Orang mulia. Sèra sè aberri' titel? Nabi Muhammad. "Ma akraman nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa la'im." Tadâ' orèng sè amolja'aghi orèng bâbinè' kecuali orèng lakè' sè molja. Bân tadâ' sè ngèna orèng binè' kecuali laki-laki yang jahat. Titel, ya. Santa'an bân profesor nèka. Polana sè aberri' titel Nabi Muhammad. Mon profesor ta' kèng ollèna penelitian. Sè aberri' titel ka'dinto ternyata adalah titel akademik. Palèng ghun dâri guru besar dalam universitas. Nèka guru besar seluruh dunia, Nabi Muhammad sè aberri' nilai. Nèka sè ken-nyekken nèka para rabu, hebat. Mangkana torè, du'aaghin nèka sè kaduwâ nèka, dhâr dhuli andi' pottra. Amin. Dhâr dhuli andi' pottra. Ya, atoro' pamarènta padâ, ta' atoro' padâ. Pabânnya'. Mon pas andi' ana' pètto' dhâddhi ulama kabbhi. Wuh, bânnè. Mon can ghulâ bâdâ sèttong mangkèn. Insyaallah na' potona sampèyan soleh insyaallah. Napa? Niat ngèssè'ana pesantren bân madrasana è kèyaè. Iyâ. Soleh insyaallah pottrana sampèyan. Sampèyan aghâbây ana', dhâddhi niat ngèssè'ana pesantren bân madrasana è kèyaè. Sanèka? Niat dhing nèka pon. Saè insyaallah pottrana sampèyan. Dhâggi' usia TK, usia PAUD, pamaso' ka pesantren. Maaf, pamaso' ka madrasah. Pamaso' ka, anu, lembaga pendidikan kèya. Ngèrèng, Kèyaè. Mon bâdâ, pas mator ka kèyaè. Jhâ' kobâtèr, Kèyaè. Persediaan ghi' bânnya'. Bhunten. Bhunten, ghi' bânnya'. Sè calon sè TK, bâdâ, ceppo'. Coba, ghulâ mator ka sampèyan. Kèyaè bhunga ta' bhunga mon èberri' morèd? Bhunga. Karena napa? Pendidikan berjalan, betul? Dhinèng kèyaè ka'dinto pejuang è dâlem aghâma. Mabhunga pejuang, rajâ ghânjhârânna. Bilâ rajâ ghânjhârânna, padâ bân asadhâka. Mon asadhâka peduli ka kèyaè, na' potona bhâkal dhâddhi orèng sè saleh salehah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kan èparèngè pèlèyan sampèyan, èparèngè pèlèyan dalam pendidikan. Mon alèm, morok, kun aliman. Mon ta' alèm, au muta'alliman, dhâddhi morèd bhâi. Ajhâr. Mon ta' bisa, au mustami'an, ngèdingngaghi bhâi. Enga' mangkèn nèka. Sampèyan kan bânnè ngajhi sampèyan nè. Ngèdingngaghi. Ya, sampèyan dâ' sè nyambi buku. Nèka mènè. Ya, molaè marèn kaloppaè napa sè nukil. Ha? Bilâ sampèyan ta' mèrengngaghi, ya, au muhibban, dina, dhâddhi sè lebur bhâi, lebur ka rèng ngajhi, lebur ka rèng morok. Jhâ' dhâddhiyân sè nomer lèma'. Mon dhâddhiyân sè nomer lèma', leppas dâri empat ka'dinto, sampèyan bhâkal ancor. Morok ta' morok. Asakola ta' asakola, ngajhi ta' ngajhi. Mèrengngaghi ta' mèrengngaghi. Lebur ta' lebur ka pangajiyân. Pas dhâddhi orèng sè nomer lèma', ancor sampèyan. Anapa ma' ancor? Mon bâdâ orèng mator sapanèka, "Ah, paghi bâbâ èdho ta' andi' barokah." Maghi sapa? Sapa sè andi' barokah? Ya Allah sè andi' barokah. Kèng bilâ ta' rok-ngèrok ka pesantren, ta' rok-ngèrok ka madrasah, Allah ka'dinto para rabu ngarghâin ka orèng sè ta' rok-ngèrok ka madrasah ka pajuwang nè. Èpatoron barokah bân Allah. Nah, sanèka lo maksodda. Paham ghi? Duh, jhâ' kèyaè ta' andi' tola. Ya sapa sè andi' tola? Lu-ghuluwân dâ' iyâ. Tadâ' sè andi' tola. Kèng mon bâdâ orèng rok-ngèrok ka madrasah, mosolla, masjid, pesantren, di tempat-tempat itu adalah dimuliakan oleh Allah, maka mosona bânnè kèyaè mangkèn, tapè mosona Allah bân Rasulullah. Ghu-lagghu mon palang, pas ngoca' coba tolana kèyaè, kèng Allah ta' tarèma. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Alhamdulillah. Oh, jhâ' kèyaè nèka ta' rang-korang sè parèpot bân panjhennengngan, Pak. Kamma, Kè Musleh? Jhâ' nèka molaè ghi' ta' dhâddhi orèng la marèpot kèyaè. Kamma, Kè Musleh? Kan ghi' aghâbâyâ kènè. Jhâ' nèka kèyaè makè la po-seppo rabu nè. Ghi' ta' dhâddhi, la marèpot kèyaè. Marèna ngandung, ngonjhâng kèyaè polè. Salameddhân. Salameddhân napa? Kandungan. Kèng mon santrè ghulâ ta' nyèngghunga. Bâdâ kadhâng bânnè santrè sè mangandung, wa. Kèyaè pamaca surat Yusuf, surat Maryam. Sè mangandung ko'-roko'an è lowar. Ai. Ai, ai. Ai. Tapè aghâbây. Ngatorè kèyaè. Ai. Kèyaè nèka pamaca surat Yusuf. Kèyaè ta' ro'-noro' abâ', abâ'. Katempowan, ghun. Maca surat Maryam, maca surat Yasin, la sè kèyaè sè maos. Sè mangandung ko'-roko'an è lowar. Masya Allah. Ambuy, ambuy jhâ' sanèka sampèyan. Sampèyan makè ta' tao maca Qur'an, acampo maca sholawat. Maca istighfar. Ghuru ana'na sampèyan. Ghuru bânnè pottrana kèyaè, ghuru. Kèyaè ta' ro'-noro'. Ghun katempowan kèyaè jhâ' la-pola. Saporana, saporana. Bânnè nyinggung, kèng cermet. Ghulâ kadhâng lè tolèyan ghulâ. Kamma sè lakè' rè, can ghulâ. Cermet ghulâ. Abâ' èpamaca surat Yusuf. Colo yer-teliyer deh, ya. Abâ' saghut ta' lanjhâng Yusuf. Yasin pendhâna neng lebbi biasa maca. Mon Yusuf pol tepel pol ta' ètemmo karon. Surat Maryam pamaca. Sè mangandung. Atoju' è lowar. Ta' pojhur ta' ojhân ngalaè. Mon sè ngandung pendhâ la èparèpot, èpandi'i. Èngghi. Èpandi'i ghi' bâsa nèka, ghi' bâsa nèka, wah rèpot. Sè mangandung. Si, wah, adhu ngakaton. Ya Allah. Dhâddhiyâghi ana' sè bâdâ è kandungan na' poto sè soleh. Can malaèkat jhâ' tampèlèng ta' katoman. Orèng ghus-bhâghus panèka sè adu'a andi' na' poto soleh nèka molaè ghi' ta' andi' ana', Pak. Nabi Ibrahim ghi' tadâ' kabhâr jhâ' andi'â pottra, la du'a, "Rabbi habli minas sholihin." Ghi' ta' andi' pottra, la du'a, "Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin." Mon ono, parèngè na' poto soleh. Ghi' ta' bâdâ remma. Apa la ngandung la ghi' nang-tennang. Adâ' ana'na, Pak. Soro ka bârâ' ka tèmor, Pak. Soro ka tèmor ka bârâ'. Soro mangkat ka langghâr maèn dom, Pak. Iyâ, jadi online. Kèng ghulâ mator. Ambuwi. Halo, ambuwi. Ghuru polè, rèng seppona. Rèng seppona sobung omor. Èdingngaghi. Rèng seppona sobung omor. Jhâ' la rèng seppona dhibi' sè sobung omor. Kèyaè sè bâ' mosolla, la tè'-dântè'an mayyit. Sè kapatèyan, ka bârâ', ka tèmor, alèntèng, ka dâjâ, ka lao'. Arapa, jhâ' neng-neng arapa. Nyarè aèng, ghi. Ghu, jhâ' la bânnya' sè nyarè aèng. Bâdâ tatangghâ ghun, Pak, ghun pot-marèpot è kobhurân. Ngalè ta' ngalè. Ghun ro-ngaro ka rèng ngalè, ma' lemmes kenna'è, ko. Alandu' ta' noro' alandu'. Ya Allah, ya Rabbi. Ghuru sè èkabhuto mayyit napa? Du'ana, wa. Bhâjângnga, wa. Dhâng-kadhâng sareng kèyaè bhâi dhâbuwi, "Torè, torè, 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 kamma ana'na, torè, torè, ngajhi, ngajhi. Torè, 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 kamma pottrana nèka, torè sabhâjângnga, pangoca', najjhis kè, najjhis kè, ko." Ya Allah, eppa'an jârèya. Ghânèka bâdâ rèng seppona kèyaèna, kèng kèyaèna malolo katemmowan. Malolo kèyaè èrasanè. Duh, padahal kèyaèna la ngalaè malolo nèng, ya Allah. Mangkana kèyaèna, insyaallah salamet nèng akhèrat. Polana la ta' bu-ambu èpapalengngen masyarakat. Sè lebur ghuru ngajhi nè. Huh, mon ghuru ngajhi mon ta' bâr-sabbhâr, ambu. Mon pesantren pendhânan, mon andi' pondhuk. Mondhuk pottrana èyaterraghi, sè mondhuk sèttong sè ngaterraghi rèng 40. Èngghi, ghi. 30. Sanè tanya'aghi, "Kamma sè mondhuk?" "Nèka." Oh, sè ngatorraghi bânnya'. Jhâ' saarè santrè 30, tamoy 1.500. Ghulâ atanya, ghulâ ka nè'-binè' kan, ghulâ kadhâng maèlang, ghulâ mon arè Minggu, arè Rebbhu, pangajiân. Bânnya' ghellâ' naon? Èngghi, kok. Bârâmpa? 30 mon sè mondhuk, kok. Makalowar pèrèngan bârâmpa? 1.500. Oh, 1.500, kok. Èngghi. Ma' cè' bânnya' nèng. Iyâ, rèng sèttong kadhâng rèng 50, rèng 60. Iyâ, mayu. Mon pondhuk, yâ, kè. Bhidhâ èarghâi, kan. Ambu ghi' èamittaghi. Lha, ghuru ngajhi rèya. Nèser ka ghuru ngajhi. La temmo bâdâ santrè anyar polè. Anan sapa rè la kana? Anyar polè. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Aduh. Anyar polè, ya Allah. La temmo la tadâ', ca. Dâmma la, ambu kè, wa. Iyâ. Dhâddhi, keluar masuk dâ' apa? Ya Allah. Ma' ta' salamet ghuru ngajhi. Salamet. Wuh, paghi' èparèngè sareng Nabi Muhammad, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Ghi' korang apa? Palèng bhâghus sampèyan nèka kabbhi orèng sè ajhâr Al-Qur'an bân sè ngajhâri Al-Qur'an. Palèng bhâghus manossa ghânèka. Sala paghi' ta' èarghâi nga' ghânèka. Paghi' ta' salamet. Salamet. Tatemmo nyo'bul polè. Pas tatemmo kèyaè nèng è bârung kopi. "Eh, anan bâ'na ngajhi è roma?" "Èngghi." Mè' bâdâ. Saporana kèyaè, abdhina ta' bisa ngaterraghi. Mè' bâdâ, "Èngghi, kèyaè. Èngghi, ana' kaulâ, kèyaè." Ya Allah, madâ' dus-todusna saka. Dina, dina, dina. Ma' nyinggung kèyaè. Dina toro. Sampèyan ma' ngonjhâng. Huh? Pola mè' Kè Fawaid alaporan. Billahi enten. Billahi enten. Tuan rumah lapor-lapor. Billahi enten. Kèng ghulâ la caca. La toro' berarti kèng bânnya' è dinna' sadhâjâ la toro'. Pokon ghulâ abhânta nyam-ngaranyam kadhâ' nèka. Bânnya' tadâ'? Ah. Iyâ, mayu la. Jhâ' ghel-peggel. Jhâ' rèng tokang pidato dhâbuna Kè Darus ghuru, padâ bân nyèram dâri spirtus. Mon sè èsèram kolè'na ta' loka, cellep. Yâ mon loka, peddhi. Dhâddhi, nah, jadi dântè' dhi'-peddhi'na. Ma'lè pas ambuwin, dhâddhi pas dhuli passra'aghin. Ta' langkong kèyaè nyo'on sapora kèyaè. Napa iki? Ana' sè ngajhi ollè sataon, gak sakaloppa iki passra'aghin. Kè Dulkarim adhâbu, "Ma' buru'na." Huh, ta' kellar todus sè kadhâbu Kè Muslim. Ma' ongghuwân kè, saporana èngghi, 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 èngghi. Kè molè, Pak. Adâ' arè' bherri' apa? Paghun madhâbu, cabis tengal kèya. Cabis tengal apa? Tao ka tengal, mè'? Yâ mowa jârèya. Ghun ma' tao mowa. Bânnè, kè. Bâdâ dâ' nèka enna karo. Masa' ta' tao? Jhâ' la padâ seppona ghi' osa ajhâri polè. Hah? Oh, tapè mon aghuru kasoghiyân, bi' ghuruna èpasoro nebbhus 30 juta, nebbhus. Bhender, bâdâ tadâ'? Pas polana bherri' jimat, pas jimat ngoca', "Nèka 50 juta." Ètebbhus. Padahal jimat belum tentu bisa masalamet, mon tadâ' kèng èdhi dâri Allah. Jhâ' jhâr korang ajhâr, jhâ'. Jhâ' Pangèran ka jimat ghânèka, yâ. Allah sè nantowaghi. Èngghi napa bhunten? Kèng bâdâ jimatta sampèyan sè pagghun masalamet sampèyan neng akhèrat. Napa? Jimat sabbu', bânnè. Tapè na' poto sè ngajhi Al-Qur'an bhâkal masalamet sampèyan neng akhèrat. Ina, bekeras sè konè' rèya. Bete. Ambuwi, ambuwi. Sampèyan mon bâdâ tasakkuran khotmil Qur'an, bâdâ tadâ'? Sampè' dâlâ èpajhâng nga' kassa, èngghi. Sampè' ngabi' 20 juta, 30 juta. Saè, saè. Adukung sampèyan, kèya. Dukung. Nangghâ'aghi drum band, èyatorè. Kèng kèyaèna, pèkkèrè. Embi' apa, ta? Bâjâ dâ' apa? Adhu, aghellâ' binè'an. Anapa ghulâ ma' mator sè ka'dinto, Pa', Bu'? Ghulâ ra-noraè molaè lambâ'-lambâ'. Kèyaè nèka ternyata sè sukses. To-potona orèng dhâddhi to-poto sè saleh salehah adalah kèyaè sè ngarghâi ka ghuruna, ta' karèna'an ka ghuruna, ngorghâi ka ghuruna ana'na, sampè' peduli ka ghuruna dhibi', peduli ka ghuruna ana'na, to-potona èbâsa-bâsaghi, dhâddhi orèng pan-mapan. Èsep. Èncan bhâsana na'-kana' makèn, menoho' rè kana' iku. Ngecek ngono dâddhina. Dhâddhi ka'dinto para rabu. Ghulâ bânnè kèng dâ' remma, ghulâ bânnè kèng dâ' remma. Ghulâ nèka ingin mewakili suara para kèyaè. Kan pengajian ka'dinto bâdâ basyir, bâdâ nadhir. Mon aghâjâ' mon la bânnè pengajian, mayu molè, mon jhâ' nglawa' bâ. Bhender. Mon ghuna aghellâ'â, kèk-kèlèkkèk, nah. Apa mon jhâ' nglawa' bhâi. Tapè mon ghun masalah aghâjâ', sè pentèng bâdâ èssèna, èssèna manoros. Satu sisi sampèyan nadhir, èpaènga', nèka nyamana pangajiân. Pola kalabân cara kadhi panèka, sampèyan ollè bâk sadar sakonè'. Èngghi? Aromona kan aro, sangko' dâ' pangajiân. Èangghep anu kana, taman bermain. Sangko' rowa. Èngghi mangkana, nèka ana'na sampèyan nèko pas molja dhâddhi ulama, pakowa bhunga sampèyan, nèng. Buh, dân kaulâ bânnè poton kèyaè. Sangko' dhâddhi kèyaè kodhu dhâddhi poton kèyaè. Saya diberi kesempatan siapa saja, anaknya siapa saja, itu diberi kesempatan untuk menjadi orang baik. Lerres napa bhunten? Apa èngghi ta' mèlè jhâ' bhunten pasèra? Sè onèng empèyan, empèyan tanè, empèyan buta huruf, embu'en tanè, buta huruf kèyan, baca Al-Qur'an ta' tao, kèng dhâri ghâtèna, sabbhârâ, ghâtè ka masyayikh, ghâtè ka ulama. Ternyata poton pas dhâddhi rèng wali. Bisa. Karena bhuju' ka'dinto sè molja ghâru ro'om. Bhuju' nèka ro'om. Bhuju' nèka ro'om. Kèng tapè sakadhâng para rabu sè cè' ro'om napa? Bilâ èparo'om bân na' potona terros. Ya, ta' osa jhâu-jhâu nèka, sè bânnya' alumni Sokorejo. Bhuju' Ruham, sèra sè onèng ka Bhuju' Ruham lambâ'? Èngghi ghun Ruham, ghun Kè Ruham, selesai. Wah, kalowar Kè Syamsul Arifin. Wah, andi' pottra Kè As'ad Syamsul Arifin. Wah, mangkèn bâdâ Kè Kholil As'ad, Kè Fawaid, bân laèn-laèn. Ro'om, wuh, tandhes ro'om Kè Ruham, Pak. Nah, dhâddhi bhuju'na jhât ro'om. Èpakabâbâ apa jhân maro'om, jhân maro'om, jhân maro'om. Adâ', Pak, tandhes ro'om. Sanèka, Pak. Dhâddhi, sampèyan mènabi terro ajâgâ tèngka, niyat maro'oma bhuju'. Bhuju'na sampèyan panèka, bângaseppona sampèyan malè ro'om, tèngkana sampèyan paghâghâ. Ketika ada ulama wafat, kita menangis. Oke, harus memang. Karena kalau kita tidak menangis dan tidak merasa abâ' ka'dinto sossa, berarti abâ' ka'dinto munafik. Imanna perlu dipertanyakan. Tapi permasalahannya adalah, apa hanya kita tinggal diam diri, berdiam diri, hanya menangisi wafatnya ulama? Tidak. Ayo kita berusaha. To-poto kaulâ bân ajunan padhâddhi ulama. To-poto kaulâ bân ajunan padhâddhi orèng-orèng sè bhâghus. To-poto kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng soleh. Anapa? Karena bhumè ka'dinto malè tettep barokah. Karena tadâ'na ulama, tadâ'na orèng soleh, mengecilnya ulama, mengecilnya orèng soleh, sedikitnya itu akan mempersedikit barokah yang ada di bumi. Lako bânnya', kèng kaollèna ta' patè bâdâ kaollèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Berapa? Hah? YouTuber. 50 ini. 50. Kaulâ polana andi' kolom malem Sennènan, maghrib ampon possa è compo' ta' bisa maso' ampon pangajiân. Pas nè'-binè' kaulâ sakè' kèya. Èngghi, binè kaulâ tulang belakangnya diangkat tiga. Dhâddhi, sambung du'a, dhâr sehat, dhâr lanjhâng omor. Kaulâ mangkèn nèka pidato nè, kèng la pidato, to-nyalato. Dhâddhi, mong bâdâ ghir-ghighirâ, ta' langkong, kèng polana binèna ghering nèka. Èngghi. Kaulâ ghellâ' berangkat pangajiân, binè kaulâ, kaulâ ghi' nongguin, bâdâ perawat ghi' nginfus. Infus, berangkat kaulâ. Èngghi. Ini resiko, para rabu. Mon ngaèngan ghulâ ma' polor mèkkèrna tuan rumah. Tango' noguna binè. Jhât lakar sè jelas tanggung jawab ghulâ. Anapa'a ghulâ entara ka kantor? Anapa'a ghulâ ghi' apidato-pidato? Jhârèng kèng abâ' tako' èdukanè bi' Allah. Tako' èdukanè bân Rasulullah. Bân bâkowa mon ommaddhâ Nabbhi Muhammad, pas ètorot, sè la ngonjhâng la abit, pas ta' èentarna. Dhinèng binè, binè, nga' kassa', dilematis orèng odi'. Dhâddhi kèyaè nè, ta' patè nyaman. Kemma mèkkèr binè, kemma. Buru, molaè nga' ri'-bâri'na kaluwarga ghulâ maso' rumah sakit lalang taèlang, buru ghulâ mator, "Saya ndak bisa hadir." Ma' ghi' apidato mon la binè lalang taèlang. Ta' teppa' ka rèng lakè' apa? Kan bânnè rèng lakè' siaga nyama. Suami siaga. Dhâddhi nganèka para rabu. Mangkana, sadhâjâ kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng. Dâ' budi, san-bisan lesso neng odi' neng è dhunnya. Torè, palesso sakalè dâlem urusan aghâma, pola mè' potona dhâddhi orèng saè. Amin. Terro dina poto saè. Alhamdulillah. Oke. Mon teppa' ka sè lopot, na' poto, mon ta' èberri' pèssè, tokol makè embun. Bâdâ, ongghu bâdâ. Ètokol makè embun. Gara-gara napa? Pottrana ka'dinto terjangkit narkoba. Mellèya ta' andi'. Mènta ka embun ta' èberri', tokol, Pak. Bâdâ. Naudzubillah. Dâri Jawa kèya, dâri Jawa kèya. Dâri Pasalaman sama. On. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sudah 3.30. Nèka makè ghulâ ta' ambuwâ, wah, èterrossaghi, ghulâ para' dhusa kèya, ta' bhâjâng asar. Iyâ, binè'an bâdâ sè ta' ngennèng, mon lakè'an ghi' ta' tao ngoddhiyaghi haid, jâ. Ghi' ta' tao jâ haid nèng napa, kèng bâdâ kabhâr jâ mon bâdâ kalowar dârâ, bâdâ kabhâr. Kèng mon lakè'an adâ, jâ haid ma haid. Nèka wah ngoca' ta' nangkong, kèng ta' nèng abhâjâng, kèng obah. Jâ lawana. Jadi, kita ini bân nèka ghulâ harus ngambil jalan memutar, bâdâ karnaval mangkèn nèka pura. Èngghi. Bâk malem biyasana samarèya, Ghuru, ghi. Èngghi, mangkana ghulâ salèbât Topotè nèka kemarin lèng-lèng nèka. Èngghi. Saka'dinto pamator, korang bân langkong anyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.